aus einem herbst von otto julius bierbaum die flocken fielen federsanft mit weichem flaume deckten sie die müde müde erde zu es hing am baume noch das laub das falbe sterbe kranke laub das kranke kranke laub in meinem herzen stach ein schmerz ein tiefer dunkler stummer schmerz ein stummer schmerz da ging ich in die nacht hinaus die sternenlose kalte nacht die kalte nacht da klang aus kleinem haus ein lied ein schüchtern lied von kindermund ein lied von kindermund und weinend ging ich still nach haus und sang für mich und sang für mich ein leises kinderlied und war gesund